Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơđung biă, kơ tơlơi yăl dliê, mơ̆ng tơlơi hơdip rĭm pul djuai mơnuih. Kơ ană ƀôn sang Dega ta dŏ tơpă jưh anih Thái Lan, lĕ wơ̆t čar tač rơngiao, wơ̆t anih lŏn čar Mi dih mơsĕ mơ̆n. Lĕ lŏm ta met wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam, hmâo tơña rai kơ mơi kơ bruă, ayŏng adơi met wa plơi pla, ană mơ̆n ta dŏ ƀơi anih jưh Thái Lan anai, ta hmư̆ kơ tơpul ruă ruê kơ tơlơi kiăng bruă, laih dơ̆ng kơ tơpul kah pul dih kah pul anai. Đa anŭn tui kơ mơi, kâo hmâo lăng mơ̆n anŭn video anai lĕ, kâo hmâo, ayŏng adơi tăm ĭt kâo anŭn kâo pô, kăt hŏ kâo ƀuh mơ̆n, lăng ñu pơĭt kâo anŭn kâo lăng ñu ƀu gao ôh, mơ̆ng tơlơi pơhiăp. Anai ñu anai ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi pơdah, ƀu djơ̆ sa čô anai ôh, lu mơnuih. Kâo mơi dŏ Việt Nam kơ plơi pla kring kâo hmâo mơ̆n. Samơ̆ brơi thŭn blan anai, brơi thâo răng. Tơlơi pơdah anŭn. Dŏ pơdah lĕ, tơpul ih ƀuh lĕ sa pŏk tơnao ia. Tơnao ia djơ̆ mơ̆ sa akan, hmâo mơ̆ng anŭn hmâo reng, hmâo hơdang, anai yơh. Hmâo akan, lŏm ta ñu dŏ mơ̆ng tơnao ia. Ƀu djơ̆ ôh sa boh tơnao lĕ ñu akan ñu hiam sel hmâo. Tơlơi pơdah anai mơsĕ mơ̆n met wa. Tui kâo ƀuh tơlơi ñu pơhiăp anai lĕ anŭn. Tơlơi gơ̆ pơhiăp anai gơ̆ pơhiăp yơh. Gơ̆ mơnuih tơlơi anŭn ñu pơƀuh tui tơ anŭn. Pơ ƀing mơnuih tơ hmư̆. Pơ ƀing mơnuih đang đĭ, ñu pă lĕ, ñu hiam mơ̆n. Či tơlơi anŭn kâo ƀuh tơlơi anai ñu ƀu gao ôh. Mrô sa ñu ƀu gao, mrô dua lĕ tơlơi ră krŭ ră anai dơ̆ng lĕ, ƀu djơ̆ krŭ hăng Yuan dơ̆ng ta ră anai dơ̆ng. Pơkrŭ hăng kơ tơpul Y Duen dơ̆ng, pơsua ñu mơčăm dơ̆ng hơnai met wa. Tui kâo hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp ôh. Yua tơ anŭn tơ kơ mơi lĕ kâo pô, tơlơi mơđung tơlơi pơhiăp anai lĕ anŭn mơi ƀu hmâo kah pul dih, kah pul anai ôh. Mơi kiăng abih bang wa mơčăm ƀôn sang ta mơ̆n, yua tơlơi đaŏ. Tui Y Duen, tơpul gah ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, met wa khŏm tŭn ta lĕ, ăt yua kơ bruă đĭ čar, kiăng mơtlaih ană ƀôn sang ta mơ̆n. Lĕ ơi Mơtuôt, mơsĕ mơ̆n, mục sư Y Hin, mơsĕ mơ̆n. Lu ayŏng adơi mơkŏn dơ̆ng, kiăng mă bruă kơ ană ƀôn sang sosial đôč. Samơ̆ kâo hmư̆ lăng tơlơi pơhiăp anai lĕ ruă ruê ñu đang đĭ hiư̆m pă. Ƀing Ma Sơn lĕ ñu lĕ. Lĕ sô anŭn Ma Huin, Siu Rao anai thua yơh, hia, rơkâo tơlơi pap. Ih ƀuh yơh. Yua hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Anŭn brơi ta pơmĭn lăng abih bang tơlơi krŭ anai jing ƀu krŭ hăng Yuan đa jing krŭ dăng Đê hăng Jrai ah, hăng Jrai dơ̆ng jing, Jrai dăng Jrai krŭ anai ƀă. Ñu pơsua ngă gơ̆t ƀơh ta kăn thâo lăm mơ̆n anŭn yơh. Anŭn anai tui kâo ƀuh ră anai kâo kiăng ƀuah. Kâo ƀu ƀuah lăm mơ̆n, brơi tơ ih sem lăng lăng tơlơi pơhiăp. Tơ ñu ngă ƀôdah hiư̆m ƀơi. Ră anai tơlơi pơdah anai lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh mơ̆ng đưm dih. Rơnŭk hlâo dih anŭn thŭn 2003, thŭn 2004. Thŭn 2002, pap ñu thŭn 2002 mơ̆n kơ thŭn, tơlơi, thŭn 2004 anai. Thŭn 2003 anai. Ta ƀuh gah anih kring mơi gah kring Phú Nhuận. Mơ̆ mă anet gơ̆. Anai ñu hlơi ƀing dŏ anŭn thâo sel đôč yơh, tơlơi pơdah. Tơlơi pơdah, tơlơi rŭng či sat djơ̆ tơ anŭn tơ mơ̆n. Samơ̆ ñu thâo yua. Anŭn Ơi Adai brơi rĭm čô kơ tơlơi anŭn lĕ jing đĭ biă. Pơ rơkŏt kơ dŏ sang krư̆ 2009 dơ̆ng, 2010 dơ̆ng, 2012 dơ̆ng, hiư̆m pă, hmâo tơlơi pơdah kơ kring kơ dơ̆ng, ƀôn Sông Hang. Tơ anŭn mơ̆n, tơlơi pơdah. Tơlơi pơdah hiư̆m pă, tơdah ñu thâo yua anŭn lĕ, jing hiam, met wa. Samơ̆ ñu ƀu thâo yua hiư̆m pă, jing yang sat dơ̆ng mŭt. Hyu tơ pô anai, tơ pô dih anŭn yơh. Laih dơ̆ng ñu hyu djăp sang tăm ƀuh phun kyâo ƀơi drôm, ƀơi hmâo sang, ƀơi hmâo kyâo drôm yơh. Ñu lĕ yang sat sel. Lĕ dưm mơ̆ng sang anŏ ñu hiư̆m pă adai kyâo pơkal hơpŏh sang anŏ pluh. Dưm pô kyâo pơkal, dưm pô kyâo pơkal sel. Laih ñu hyu hmư̆ mơnuih mơ̆ng pơsat tăm tăp năng mơnuih yang sat mŭt pô dih mŭt yang sat ñu hmâo sĭt met wa. Ñu hmâo sĭt, ƀu hmâo sĭt ôh, hmâo sĭt yang sat. Yua ta ƀu thâo yua ôh kơ tơlơi pơdah anŭn. Ñu dŏng nao mŭt yang sat mŭt yơh. Laih dơ̆ng hiư̆m pă, tơlơi ruă duăm lĕ, tơlơi ruă hlung, ruă duăm rơka rơkai rơngan, ƀu kiăng tơlơi nao sa ai jrao tah. Kơnơ̆ng iâu laĭ đôč. Hiư̆m pă, rơkŭk anŭn, ană biă ñu djai yơh, ană čô ñu djai yơh. Brơi ta khŏm thâo pơñen, yua dah thŭn blan anai ayŏng adơi met wa. Hrơi tuč laih. Tơlơi lông lăng anai, ih ƀuh mơ̆. Yua tơlơi hơdră anai hmâo hlâo laih. Brơi ta thâo răng. Pô khua pơtô ƀlŏr anai. Pô lĕ lih hlâo ƀlŏr anai. Ñu yua tiên tri giả anai. Mục sư giả anai. Truyền giảng giả anai. Lŏm ta giả yơh. Samơ̆ tơdah ih thâo yua tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu brơi mơ̆ng blung anŭn, Yang Hiam pơrơđah brơi anŭn sa tơlơi hiam. Samơ̆ tơdah ta ƀu thâo yua ôh hiư̆m pă lĕ. Tơlơi gơ̆ pơrơđah, đah pơ anai ƀu hơđeh gơ̆ pơrơđah, pơrơđah gơ̆, tơlơi gơ̆ hiăp hiăp yơh. Samơ̆ ta dŏ hmư̆ hiư̆m pă lĕ. Hmư̆ ƀơi anŭn, ta ƀu ƀơi anŭn. Pơ ta đang hyu hiư̆m pă, arăng mơnuih ring tar ƀar mơnuih arăng hmư̆. Trang mạng xã hội anai lĕ ƀu djơ̆ sa čô dua čô. Tar ƀar lŏn ala. Dŏ ih hiam, ră lĕ hiam, dŏ ih djơ̆, djơ̆. Yua tơlơi đaŏ lĕ ta brơi abih bang ta thâo. Ƀu djơ̆ ha čô ta ôh đaŏ. Ƀu djơ̆ ta ha čô ta lăng pơhiăp Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ha čô ta ôh thâo kơ tơlơi pơhing anŭn. Lu mơnuih thâo. Tơpul tơlơi hơdip ană mơnuih ta mơ̆ ta. Ră ruai biă. Tơpul ta dŏ pơ sang ta lĕ ta ih dlông. Ta ih thâo. Samơ̆ ih nao pơ sang arăng, arăng dlông hloh kơ ta. Ta lĕ ta rơgơi, arăng rơgơi hloh kơ ta. Ta lĕ ta pơtô, mơ̆ mơnuih pơtô hloh kơ ta dơ̆ng. Yua anŭn ta hơdip mơnuih. Samơ̆ mơ̆ lĕ tơlơi pơrơđah pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo ngor ôh. Lĕ tơdah ta pơhiăp Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ lĕ tơdah ih thâo yua lĕ jing tăt jơlan hiam kơ ih. Pơ tơdah ih ƀu thâo yua hiư̆m pă, mơsĕ đaŏ dua gah mơta. Ih thâo yua lĕ, ih yua sang anŏ, kơnung djuai, ayŏng adơi ƀôn sang, lŏn čar, ñu jing hiam. Pơ tơdah ih ƀu thâo yua hiư̆m pă, đaŏ dua gah mơta lĕ hiư̆m pă, ñu čŏng kơ ih dơ̆ng. Tơlơi anŭn yơh kơ mơi mơthưr ră ruai, ră ruai kơ tơlơi anai. Yua kơ ƀuh mơ̆, kơ hmâo mơ̆, kơ ƀuh kơ lĕ, kơ lăng, phrâo hrơi anai mơ̆n wă, mĕt wa, jing, kơ ƀuh tơlơi hling hlang, amăng tơlơi pơhiăp. Lĕ ƀing đăng đĭ lu arăng tơña ră kơ mơi hiư̆m pă lĕ mă lư hiư̆m pă pô anai, kơ lĕ ih kiăng thâo ih tơña ñu bĕ. Bruă anŭn lĕ mơi ră anai ƀu djơ̆ krŭ pơsua dăng Jrai ôh. Ƀu djơ̆ pơsua kơ hla kơ găng Jrai pô anai, pô adih, pô djơ̆ hia, pô adih hia, pô anai, rŏh mă čô Yuan. Anŭn mĕt wa. Kơ lĕ ñu anŭn. Yua ƀing ñu đăng đĭ ră ruai kơ tơlơi, pô anai ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, ta hmâo tơlơi dưi, yŏng hla kơ anai, yŏng hla kơ adih. Ta ƀuh ta čơtlao mơ̆ mĕt wa. Dah pơdah biă tơlơi anŭn lĕ, dah djơ̆ ƀu djơ̆ anŭn ră Ơi Adai ñu thâo. Samơ̆ kơ ƀuh lăng čring ñu lĕ, lĕ anai lĕ pô anai lĕ tŏ ôt hia tăm arăng hmâo pap anŭn bruă. Tơdah ta hmư̆ gơ̆ hiăp anŭn lĕ bruă gơ̆. Ta anăm măng trang, đăng trang mạng xã hội, gơ̆ ta đăng trang mạng xã hội lĕ. Rŏh yua dah ră anai lĕ cơ hội yang sat ñu lợi dụng ta anai. Tơdah ta ƀu thâo yua ôh, mông anai ih ƀuh mơ̆. Pă akŏ adih rơngot, pă akŏ adih mlâo. Yua dah pă akŏ adih ƀing wiam mơčăm kơ đuaĭ hyu, tơlơi đaŏ kơ đuaĭ hyu pơmă. Samơ̆ ta pơ anai brơi ta him biă kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Tui kâo pô đưm adih thŭn 2001, thŭn 2000. Kâo mĭn lĕ ơi wiam mă thâo mră anăm anai yơh. Thậm chí tơlơi ră ruai, mă anet gah anih, Čư̆ Sê anai, plei Tơ Rong anai lĕ hiư̆m pă. Pơdah, klă biă mă, thâo. Tơ dŭm bruă anŭn kơ tơlơi truh anŭn krĕp, krĕp, krĕp djơ̆ soh. Ih ƀuh. Hơdră wiam mă thâo mơngiă anŭn prăp, prăp djơ̆ soh. Ră ruai. Samơ̆ truh anai hiư̆m pă, wiam mă thâo, luč hĭ laih, ih ƀuh mơ̆. Pơ tơdah ta dŏ djă abih bang hơdră ta anŭn ta dưi yơh, dưi yơh ta anai hiư̆m pă ta ƀuh. Hlơi mlâo kơ ta. Mông anŭn yơh, ta lĕ hra ñu ngă yăm sĭt. Pô pơhiăp anŭn, pô ih tlê anŭn, pô dŏ hmư̆ anŭn, pô kơnang, pô tui anŭn. Anai tơ kơ mơi ră ruai, anai ñu wiam mơčăm, anai kơ kăn kiăng lĕ mơsĕ tơ anŭn yơh. Yua rŏh ta nao nao hăng Yuan, ƀu djơ̆ ta rŏh nao hăng Jrai ta ôh. Hăng Đê ta ôh. Rŏh ta čô Yuan. Pơ lĕ hla kơ anai, hla kơ adih anŭn, anai ñu abih bang bruă. Hlơi rŏh hla kơ ta. Brơi ta thâo. Hlơi pô ñu lĕ kâo ƀu kiăng ôh amĭ, ƀu kiăng ôh ama, ƀu kiăng ơi yă ană pô anŭn ƀu djơ̆ mơnuih ôh. Kơ hmâo phŭn kha kơyâo, kơ lĕ hmâo phŭn mơ̆n ƀă. Kha kơ. Pơ ană mơnuih anŭn, kâo ƀu kiăng ôh, kâo yua mơ̆ng thŭn 2001 anai đôč lah. Hiư̆m pă lĕ. Ih lăng pô anŭn hmâo rơgơi mơ̆. 2001 anai yơh ta yua mă phŭn tơlơi krŭ ta. Pơ tơm ơi yă mĕt wa khua mơtuan ta đưm djai anŭn djai đôč đač hă. Ơ mĕt wa. Brơi ih pơñen. Ayŏng adơi plơi pla. Ih anăm lĕ yang sat ñu plư. Ră anai yang sat ñu tấn công lu mă hơnai ñu, ñu ngă Yuan ƀu dưi ta ñu ngă dăng ta pô lĕ ră anai. Djơ̆ mơ̆ yang sat Yuan tơdŭng Yuan pia ră anăm. Djơ̆ mơ̆ yang sat ri anăm ƀuh čă tơkê ñu hiăp anăm hmâo ôh. Ñu pơƀuh pơ anai, pơƀuh pơ adih, ƀuh pơ anai, pơ adih, samơ̆ ih thâo yua. Tơlơi arăng pơƀuh lĕ, tui ană mơ̆n kâo lĕ, ană mơ̆n kâo lĕ kơ pơƀuh lĕ, tơlơi bruă kơ pơƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi pơhiăp anai hiư̆m pă. Brơi ih ruah mơ̆. Anai lĕ jing hiư̆m pă. Tui kâo mơi kâo lăng kâo Yuan pia xử lý về tình huống, tơlơi kơ bruă, tơlơi ruă ruê mơ̆ng Thái anŭn tăm lĕ hiư̆m pă. Msĕ hyu plư či. Tơlơi bruă kơđi čar, tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ ih mĕ, ih tui ih čăp tơkai čăp tơngan ñu kiăng đaŏ ñu ƀu đaŏ yơh. Mĕt wa, ñu kăn tui ih lĕ. Ñu lăng bruă ih ngă dih dih. Bruă kơđi čar kơ bruă ih hiăp ih ngă. Arăng hmư̆ arăng tui yơh. Tui bruă ih sa hiăp ih ƀu ngă lĕ anŭn tui. Tui yơh mơčăm ƀu yơh. Ƀu djơ̆ mơi kơ mưč kơ ñu pă ñu nao hmâo rup, hmâo video. Anŭn. Pơ ană triu pơtlon anai ta pơhiăp wĕ kơ bruă kơ nao hiư̆m pă. Anăm čŭp čŭp čur, anăm hyu iâu gol bruă, abih bang bruă, ta đuaĭ pơ Thái anai đuaĭ yua tui čuă sel. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ yua kiăng mdrŏng, ƀu djơ̆ ta đuaĭ kiăng ngă khua, ƀu djơ̆ ta đuaĭ kiăng ngă tơpul ôh mĕt wa. Hlơi pô ñu kiăng ngă tơpul ih thâo tui rơnŭk đưm dih. Ih lăng wĕ phim Chúa Cứu Thế anŭn, brơi ta thâo. Phim rơnŭk kơ Yêsu. Rơnŭk Yêsu hmâo tơpul mơ̆. Hlơi hmâo tơpul ta thâo mơ̆, ƀing Pharisi mĕt wa. Pơsua tơpul, ƀing Pharisi anŭn. Ƀu djơ̆ kâo lĕ abih bang ôh, kâo lĕ đa số thành phần ƀing tơpul Yuan ră anai. Yuan ñu pơsua mơ̆. Ƀing ñu jing Pharisi. Khua Yêsu anŭn kơ anŭn mŭt lĕ sang jơnum ta tơlơi đuaĭ hĭ mơ̆ yơh, ih ƀuh yơh. Tơ hmâo sang jơnum ôh, tơ hmâo tơpul ôh ñu. Anŭn ƀing đaŏ ih anŭn. Samơ̆ ta đa ayŏng adơi plơi pla ta pơ Thái anai, lĕ lu pơ Mi msĕ mơ̆, pơ Việt Nam msĕ ta hmâo tơpul lah, ta ngă tơpul kah tui. Ngă tơpul kah arăng thâo khăp, ngă tơpul kah arăng thâo djru. Ih ƀuh. Abih bang ta anăm dah ta ngă tơpul tơlơi anŭn ta pơkah kơ ta yơh. Abih bang ta sa wĕ, mĕt wa. Tơdah ih ngă tơpul ih jing pơkah yơh. Tih tơpul tih, tih tơpul tih, tih tơpul kơ tui yua. Mơ̆ng anŭn ta ƀu ngă tơ̆ng ta pô. Yuan ñu hŏk đôč. Yang sat ñu pô tơngan yơh. Yuan ƀu ngă breh ñu, ƀu ngă prăk ñu, ƀu ngă phao ñu, ƀu ngă pran jua ñu, kơnơ̆ng ñu dŏ lăng pô tơngan mơ̆ng anŭn kơ ta. Ta pơtlao dăng ta pô, djai dăng ta pô, rơngot ta pô yơh. Anŭn yơh ta lĕ ta khŏm ta thâo krăn ră anai. Đa lu mơnuih lĕ Yuan ñu đaŏ mơ̆ lah. Ơi Adai Yuan ñu lĕ ñu phai ra, mĕt wa. Ơi Adai Đêga ta ñu phai ra. Anŭn brơi ih ta pơñen ta kơ pơhiăp ta hŏ. Abih bang bruă Ơi Adai. Ơi Adai Yuan lĕ Ơi Adai lŏn ala. Ih ƀuh ƀing Yuan hă anai. Gơ̆t ñu pơhiăp anŭn, trời ơi, trời ơi. Trời ơi, ñu mă trời Ơi Adai. Yêhôwa dah, ñu ôh trời ñu trời Ơi Adai ñu lŏn ala. Tui yang Kain hă yang Aben hă thâo mơ̆. Ơi yă ta mơ̆ng đưm đă hlâo yang ñu, Haria hăng yang Kain. Yang Kain gơ̆t čuh bui, čuh triu, pơyơr Ơi Adai ƀâo ngơi. Anŭn yơh rơnŭk ih lăng yơh, hlơi dŏ thâo ngă yang, tơlơi phiăn đưm tui kơ kah mơi anŭn. Ñu tŭ djă yang đưm phrâo anai đôč. Hơnai tŭ djă yang mơ̆ plơi ƀing hmâo tơlơi đaŏ. Arôn rơnŭk đưm arôn dih. Tui ñu ih đưm đă hlâo ta dŏ ngă yang đưm đă hlâo. Ñu ngă yang phrâo anai ôh mơ̆ng đưm dih. Taih hmâo drah bui anai, pĭ drah bui anai. Ƀơi kơ ñan anai. Lĕ ta bui rơmŏng, rơmŏng, rơmŏng mơ̆, bui rơmŏng mơ̆, ta ngă yang. Bui yang Yuan ñu ih thâo mơ̆ yang Yuan mơ̆ pă ñu. Yang Yuan ñu lĕ kơkuh kơ rup trah. Brơi abih bang ană ƀôn sang ta thâo dua anai. Kơkuh rup trah kơ ñu rai brơi. Pơyơr boh troh. Kaben, ƀuh yơh. Anŭn kâo lĕ yang lŏn ala, yang Kain hăng yang Kaben ñu phara. Yang Kaben lĕ yang lŏn ala. Ñu yua boh anŭn mơ̆. Samơ̆ Ơi Adai ƀu yua ôh, ƀu jum ôh, ƀu bơni hmâo tơlơi bơni ôh. Pơ Kain adơi lĕ, Ơi Adai bơni, jing tơlơi ƀâo bơngơi. Anŭn anai kâo lĕ yang Yuan ñu phara hăng yang Đêga ta. Yang Đêga ta mơ̆ng đưm Ơi Adai phŭn. Brơi ta thâo mĕt wa. Anŭn anai abih bang tơlơi tlung klung kơ mơi yơh lĕ, tơlơi čun tơnun mơi bơni abih bang mĕt wa khŏm tơnun sang. Ƀu djơ̆ tơlơi pơhiăp anai lĕ, ƀu djơ̆ ƀuah pơdih, ƀuah pơ anai brơi ta pơñen kơ lĕ abih bang kơ prăk kơ ta mơngă. Tơlơi anai brơi ta thâo, brơi ta răng. Ră anai tơlơi yang sat anŭn plư lu kơ mă.